I^saa^yaa 1037 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev nzaangc jieqv. He^se^ki^yaa lorz I^saa^yaa tengx. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 19 zaang da'yietv taux da'cietv yiemc. 37 zaang da'yietv yiemc. He^se^ki^yaa Hungh haiz liuz wuov deix domh baeng-bieiv gorngv nyei waac, ninh betv ninh nyei lui aengx zuqv jienv la'maah ndie-cou bieqc zaangc Tin-Hungh, Ziouv nyei biauv. Da'nyeic yiemc. Ninh paaiv goux hungh dinc wuov dauh E^li^yaa^kim caux Se^naa Sou biuv caux zoux gauh hlo wuov deix sai mienh yietc zungv zuqv jienv la'maah ndie-cou mingh lorz Aamotv nyei dorn, douc waac mienh I^saa^yaa. Da'nyeic yiemc, da'faam yiemc. Ninh mbuo gorngv mbuox I^saa^yaa, He^se^ki^yaa hnangv naaiv nor gorngv, Ih hnoi se ndortv naanc zuqc, daanh zuqc nyaiv nyei hnoi, se hnangv m'sieqv dorn oix yungz gu'nguaaz yaac maiv maaih qaqv yungz. Da'feix yiemc. Nziex Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, muangx haiz wuov zanc wuov dauh domh baeng-bieiv, dongh ninh nyei ziouv, Atc^si^lie nyei hungh, paaiv daaih gorngv ki zaangc jienv nyei Tin-Hungh wuov deix waac. Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, ziouc weic ninh haiz naaiv deix waac hatc ninh. Weic naaiv tov meih tengx naaiv deix zengc njiec nyei mienh daux gaux. Da'hmz yiemc. He^se^ki^yaa nyei jien mingh taux I^saa^yaa wuov. Da'luoqc yiemc. I^saa^yaa gorngv mbuox ninh mbuo, Oix zuqc mbuox meih mbuo nyei ziouv, Ziouv hnangv haaix nor gorngv, maiv dungx gamh nziex ninh, gamh nziex meih mbuo haih haiz liuz naaiv deix waac, dongh Atc^si^lie nyei hungh nyei bou gorngv ki yie nyei waac. Da'cietv yiemc. Yie oix bun ninh maaih nyungc hnyouv, ninh duqv haiz nyungc waac nziaaux ziouc nzuonx ninh ganh nyei deic-bung, yiem ninh ganh nyei deic-bung. Yie bun ninh zuqc nzuqc ndaauv daix daic. Norm hungh dauh gorngv Atc^si^lie Mienh aengx daaih zoux henv. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 19 zaang da'betv yiemc caux 13 yiemc. Da'betv yiemc. Wuov dauh domh baeng-bieiv haiz gorngv Atc^si^lie nyei hungh cuotv Laa^kitv Zingh, ninh ziouc tuix aengx lorz buatc hungh diex yiem Libnaa Zingh mborqv jaax. 9 yiemc. Atc^si^lie nyei hungh haiz gorngv I^yipv Deic-Bung Kutv Mienh nyei hungh, Ti^laa^haa^kaa, cuotv daaih oix caux ninh mborqv jaax. Haiz liuz ninh ziouc paaiv douc fienx mienh mingh He^se^ki^yaa wuov hnangv naaiv nor gorngv. 10 yiemc. Oix zuqc gorngv mbuox Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa, Meih maiv dungx muangx meih kaux nyei Tin-Hungh nduov meih. Ninh gorngv, Ye^lu^saa^lem zungv maiv zuqc jiu bun yiem Atc^si^lie Hungh nyei buoz-ndiev. 11 yiemc. Meih haiz gorngv Atc^si^lie nyei zuangx hungh hnangv haaix nor zoux bun maanc guoqv zuqc mietc nzengc mi'aqv. Meih hnamv daaih meih haih duqv njoux nyei fai? 12 yiemc. Wuov deix ziex norm guoqv nyei zienh haih njoux ninh mbuo fai? Se yie nyei ong-taaix mietc wuov deix guoqv nyei zienh, dongh Gaasaan, Haalaan, Lesepc caux yiem Ten^atc^saa nyei E^nden Mienh nyei zienh. 13 yiemc. Haamatv nyei hungh, An^batc nyei hungh se Faan^waa^im Zingh fai Hen^naa, Hen^naa fai Ipv^waa nyei hungh diex yiem haaix? Dauh He^se^ki^yaa daux gaux beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 19 zaang 14 yiemc, 19 yiemc. 14 yiemc. He^se^ki^yaa doqc liuz douc fienx, mienh dorh daaih nyei fienx ninh zungv bieqc zaangc Ziouv nyei biauv, koi fienx an jienv Ziouv nyei nza'hmien. 15 yiemc. He^se^ki^yaa daux gaux gorngv mbuox Ziouv, 16 yiemc, O Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, dongh yiem wuov deix i dauh ke^lu^mbim mbu'ndongx nyei weic wuov dauh aah! Kungx meih ganh zoux lungh ndiev maanc guoqv nyei Tin-Hungh. Meih zeix lungh zeix ndau. 17 yiemc. Oix Hungh, O Hungh, meih zeix lungh zeix ndau. O Ziouv aac, 17 yiemc yie doqc nzunc oc. 17 yiemc. O Ziouv aac, tov baeng m'normh muangx. O Ziouv aac, tov nungx nqoi m'zing mangc muangx Se^naa^ki^litv nyei waac, se ninh paaiv mienh daaih ki ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei yietc zungv waac. Yie mangc gaax doqc dorngc mingh oc. Tov guangc zuiz. Doqc liuz dorngc mingh mv baac yie aengx da'nqaang doqc dongh nzunc zien oc. Yiem 17 yiemc naaiv. Tov meih mbuo longc hnyouv doqc, mv dungx youx oc. Yie doqc dorngc mv baac longc hnyouv zimh jienv mingh. Maaih ziangh hoc dorngc deix, maaih ziangh hoc, maaih deix dorngc diqv dien, mv baac aengx zuqc nyei gauh longx. Yie doqc i nzunc, nqa'haav nzunc zuqc, longc nqa'haav nzunc oc. 17 yiemc. O Ziouv aac, za'gengh zien nyei, Atc^si^lie nyei hungh baaic waaic naaiv deix maanc guoqv maanc fingx yaac bun ninh mbuo nyei deic-bung benx ndau-huaang nzengc. 19 yiemc. Yaac zorqv deic-bung nyei zienh doz zoi bieqc douz mietc nzengc, weic zuqc maiv zeiz zienh se mienh ganh nyei buoz longc ndiangx zoux la'bieiv zoux daaih. 20 yiemc. O Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Tov njoux yie mbuo biaux ndutv Atc^si^lie Hungh nyei buoz-ndiev weic bun lungh ndiev maanc guoqv mienh hiuv duqv meih ganh zoux Ziouv. Norm hoc dauh gorngv Se^naa^ken^lepv zuqc baaic. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 19 zaang 20 yiemc taux 37 yiemc. 21 yiemc. Aa^motv nyei dorn, I^saa^yaa, bun waac mingh mbuox He^se^ki^yaa, Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Meih daux gaux gorngv tov, gorngv taux Atc^si^lie nyei hungh, Se^naa^ken^lepv wuov deix waac, yie haiz mi'aqv. 22. Naaiv se Ziouv nyei waac gorngv ninh, Si^on Zingh nyei mienh mangc piex meih, huotv meih, Ye^lu^saa^lem Mienh, yiem meih mbuo nyei nqa'haav nqaang hmuangx m'nqorngv bun meih. 23 yiemc. Meih gorngv doqc ki haaix dauh? Meih longc meih nyei qiex gorngv haaix dauh? Meih longc meih nyei m'zing zoux maux bun haaix dauh? Meih zoux bun I^saa^laa^en nyei Cing-Nzengc Tin-Hungh. 24 yiemc. Meih longc meih nyei douz fienx mienh ki Ziouv. Meih gorngv, Yie longc yie mborqv jaax nyei maaz-cie camv Faaux hlang hatc haic nyei mbong zungv bieqc Le^mbaa^norn ndo jiex nyei dorngx. Yie goix gauh hlang jiex nyei si^ndaa zongh ndiangx, yaac goix gauh longx jiex nyei zongh. Yie bieqc lomh taux gauh go jiex nyei dorngx, bieqc taux ganh hoz jiex nyei gemh. 25. Yie yiem ganh norm deic-bung wetv wuom-kuotv, yaac yiem wuov hopv wuom. Yie longc yie nyei zaux benv guaih I^yipv Deic-Bung nyei yietc zungv ndoqv nqaai. 26. Ziouv gorngv, Meih mbuo maiv haiz jiex fai? Yie dingc ziangx lauh aqv. Loz-hnoi yie daav za'eix, ih zanc bun cuotv daaih aqv. Se yie longc meih zoux bun weih wuonv nyei zingh, mbaang benx ga'naaiv-ndui. 27. Naaiv deix zingh nyei baeqc fingx nyei qaqv nzengc mi'aqv. Ninh mbuo ziouc hnyouv waaic nzengc yaac zuqc nyaiv. Ninh mbuo se hnangv yiem ndau-huaang nyei miev, hnangv miev yangh lunx nyei nor. Se hnangv yiem biauv-ngorh cuotv daaih nyei miev. Maiv gaengh hlo zuqc nyutc douz buov nqaai. 28. Mv baac yie hiuv duqv meih yiem haaix, yaac hiuv duqv meih haaix zanc cuotv mingh aengx bieqc daaih. Yie yaac hiuv meih qiex jiez nouz yie. 29. Laaix meih qiex jiez nouz yie gorngv yie, meih bungx nyei waac-maux yaac taux yie nyei m'normh. Yie ziouc longc yie nyei hlieqv-ngau ngau jienv meih nyei mba'zorng, yaac zorqv yie nyei hanh koux fapv jienv meih nyei nzuih, bun meih daaux nqaang nzuonx meih daaih nyei jauv. O He^se^ki^yaa, naaiv se weic meih zoux norm jangx-hoc. Ih hnyangx meih mbuo duqv nyanc ninh ganh cuotv nyei ga'naaiv. Da'nyeic hnyangx fih hnangv nyei duqv nyanc ninh ganh cuotv daaih nyei ga'naaiv. Mv baac da'faam hnyangx oix zuqc zuangx yaac oix zuqc siou, oix zuqc zoux huingx zuangx a'ngunc biouv yaac nyanc wuov deix biouv. Yu^ndaa nyei zeiv-fun duqv maengc cuotv nzengc, zengc njiec nyei mienh ziouc hnangv a'ngunc ga'naaiv-zuangx gorn njiec nzungh gu'nguaaic ziangh biouv. 32. Weic zuqc maaih deix zengc njiec nyei mienh oix yiem Ye^lu^saa^lem cuotv, aengx maaih deix biaux ndutv maengc nyei mienh yiem Si^on Mbong cuotv daaih. Nernh Jiex nyei Ziouv ndongc haaix zungv oix hnangv naaiv nor zoux. 33. Weic naaiv Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Atc^si^lie nyei hungh, ninh maiv duqv bieqc naaiv norm zingh. Yaac maiv buonv yietc nzitv borng bieqc. Ninh maiv duqv nanv torngv-baaih yiem naaiv norm zingh nyei nza'hmien, yaac maiv duqv ziux, yaac maiv duqv ndui nie hlang mborqv zingh. 34. Ninh yiem haaix diuh jauv daaih, ninh yaac oix zuqc yangh wuov diuh jauv nzuonx. Ninh zungv maiv bieqc naaiv norm zingh. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 35. Weic zuqc weic yie ganh yaac weic yie nyei bou, Ndaawitv, yie oix beu jienv naaiv norm zingh, yaac oix njoux naaiv norm zingh. 36. Wuov muonz Ziouv nyei fin-mienh cuotv mingh yiem Atc^si^lie Mienh nyei qangv daix yietc sinx hietc waanc biaa cin dauh mienh daic. Da'nyeic ndorm nziouv nyei mienh jiez sin daaih buatc yietc zungv benx sei nzengc mi'aqv. 37. Atc^si^lie nyei hungh, Sen^naa^kin^lepv, ziouc leih nqoi wuov norm dorngx nzuonx mingh yiem Ni^naa^we. 38. Maaih hnoi Sen^naa^ki^lepv yiem miuc-biauv gu'nyuoz baaix ninh nyei zienh Nipv^lotv. Wuov zanc maaih i dauh ninh nyei dorn, Atc^laam^mi^lekv caux Saa^le^se, longc nzuqc ndaauv daix ninh. Nqa'haav ziouc biaux mingh yiem Aa^laa^latv Deic-Bung. Sen^naa^kin^lipv nyei dorn, E^san^hatv, ndo nzipc jienv ninh zoux hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.